Silence of divine restraint, a holy pause orchestrated by God. Kwathiwa nje pause, pause. Ngilozi lebekade bambambile uJesu sasingavele sithi phu. If you've read scriptures, you know that angels could kill 180,000 men. That whole town and that whole city was going to be wiped out by one angel. But here there was a presence of 72,000 angels that prophets, or rather apostles, ebebahamba noJesu were not seeing. Only Jesus was seeing. Kuyenzeka ube senkingeni, bonke ohamba nabo bangamuzwa uNkulunkulu, bangayiboni presence kaNkulunkulu, bangayiboni nengilozi ohamba nazo, wena ube lokuzibona. Why? Le ndaba obhekene nayo, nanoma yenzeka phambi kwabo, wena awukho nabo, usezweni lakamoya. Nabangakaboniswa kamoya, nehlo labo lakamoya lingakavuleka, noma ungaze ubatshele ukuthi there is an angel here, they will never see it, because sometimes these beings will hide themselves from mortals that they may be seen by those who have knocked on higher realm. Azathi uStefane, "Ngibona amazulu avulekile." Bonke bewamkhanda ngamatshe bebangaboni nex, kodwa yena ayiwana kwakunguye obona amazulu esekade avulekile. Angazi likuvulekela kephi izulu, kodwa ungezwa amatshe akhala emzimbeni wakho, ungezwa ukugula okukhala emzimbeni wakho, bese awusawabona amazulu, wabone iy'nkinga zikhona, wabone buhlungu ubuzwa, wabone ungazizwa kahle, bese uthi, "Ngibona amazulu avulekile," in the name of the mystery of angelic silence at Calvary. You see, these things, you don't get them when you pray for 5 minutes. You have to yonder in prayer. Stay with the word. Stay in prayer. Then stay with God in prayer. That there is staying in prayer while you are staying with your requests and requisitions. There is a level in prayer where one will stay, but with requests. Then there is another level in prayer where one will stand with supplications, some with petitions. Yangizwa mos? Then there is a level in prayer where one will stand with reports. There is a level in prayer where one will stand with what we call results. Lo muntu uphethe ama-results, uye emthandazweni. Then there is a level in prayer where people are waiting with worship. Then there is a level in prayer where one is waiting for God. They are hungry for God. Azathi uDavide, "Njengendluzela yomela amanzi, kanjalo nomphefumulo wami womele wena." So now he was in a realm in the spirit where he saw others waiting. Bekasendaweni kamoya, wabona abanye balindile, wathi, "Into engenza ngehluke la akusikuthi ngisenhliziyweni yakhe, ukuthi njengendluzela yomela amanzi, kanjalo nomphefumulo wami womele wena." Abanye bamela ngakwenza, abakalindeli yena. Abanye balindele ummangaliso. They are waiting for a miracle. That is why we are in the same church, under the same prophet, but we are not the same, ngoba sikalindeli izinto ezifanayo. So now what we are seeing here are angels waiting, not because they have been defeated, but because lempi le akuyona yama angels. These angels didn't sleep. These angels didn't withdraw. These angels did not abandon their posts to walk with Jesus. They stood by Jesus. Swords were on their own package and own space. Their wings were folded. These angels were ready to fight for Jesus. Their eyes were locked in. Their ears were ready to hear a word that says, "Fight better." But that word was not spoken by God. You see, kufuna ukuthi u-understand. Understand nako ukuthi uNkulunkulu ebuNkulunkulwini bakhe makabona enye part yobuNkulunkulu bakhe ihlaseleka, bekumele ngawakhuluma, bekumele ngawalwa. Cabanga ke, ma angels, they are ready to work kanganani lo ekuthiwa yena qobo lwakhe, but asiveze ngesimo somuntu, uye lo hlushwayo waphinde wayibamba na, because nobaba bekanamandla ekuthi cha phela bese kwenzeka isimanga without angels moving, kodwa izulu nalo lema ya, idalo esiphambi kwesihlalo sobukhosi sema. Ngisho noNkulunkulu wathi cha, asikhulumi la, kwamele lokhu kwenzeke. Legions stood still, not of the devil. Lana uSathane bekarejoice, kwakunephathi kaSathane nakuyobethela uJesu, bakhawa izandla kaSathane bakuyobethela uJesu. Ngakho abantu abakhuluma phansi kwesibambana bebathi nangabiza u-Elijah. Hayibo, kube bekaNkulunkulu akazehlisi ngani lapha? Kwakuhlatshelelwa kaSathane, kudlala imockery kwabanye abantu, abanye balila ngapha, kodwa izulu lalilindele lithi salendlulake le ndebe kuze kuzobonakala ukuthi sinamuva liyabukwa. Bekusuka washeshe wakhala, wakhaliswa yilaba abakuhlekayo, kanti awazi izulu lihlelekile, awazi izulu lilungisekile. Wena ukhalela abamelene nawe, kanti awubazi abeme nawe. Izulu lime nawe, ungakhathazeka, ungakhali, izulu lime. This happened to introduce what we call a protocol of surrender. The protocol of this was not done out of weakness. Lokuthula kwezulu akusho ukuthi izulu lalesaba. The heavens was not weak, but the heavens wanted to establish dominion through death. People don't understand these things. Help me, Holy Spirit. In the book of Genesis, chapter number 1, dominion was pivoting and anchored in life. In the genesis of it all, life was created from life. Light came from light. In the genesis of it all, there was no darkness. Ngiyangizwa mos? There was no darkness. So now losho ukuthi impilo yavela empilweni, okubonakalayo kwavela okungabonakali ngehlo lenyama kodwa okubonakalayo ngehlo lamoya. So ukuthi okubonakalayo kwavela kokubonakalayo, but okungabonakali ngehlo lenyama, okubonakala ngehlo lamoya, kwathatha ezweni elingabonwa ngehlo lenyama, elibonwa ngehlo lakamoya, kwabuyisa ezweni elibonwa ngehlo lani lenyama. So now death now was introduced because of man's failure and disobedience. So misconduct, misalignment and disobedience gave birth to the spirit called death. There was no death before the fall of man. Nothing was dying before man fell, because man is a little bit higher than angels. Man belongs in the realms called dominion. Ngakho kuthiwa you are on earth, dominate here. Ngiyangizwa mos? Dominate on earth, subdue the earth. You are a dominion on earth. So you are here, you are given this territory now to do what? To dominate. You are expected ukuthi ubuse la. Ngakho lithi iBhayibheli, ningakhali bantu, ngoba ubaba uyathanda kube ningabusa. Ngiyangizwa mos? So you are a dominion according to God. Above you there are archangels. That is why when Mary was about to bring a God on earth, an archangel had to lower themselves, because now they are going to reach out to a dominion. Principalities were fighting after the birth of Jesus, but they couldn't touch because they are under a dominion. It's a story for another day. So now, death came as a result of darkness, of disobedience. So now, if man had obeyed God, we'll be living in light as we speak right now. Some of you are so, you see, I always call people, I don't like calling this name. Let me leave this name. Bantu laba ngibabiza nalo bathi ma babes in the spirit, abantwana kamoya, because of these things. You think we are in trouble because of an apple. That's your problem. Your biggest issue, when I listen to illiterates, people like people who are illiterate, people who are bona ukuthi these are imbeciles, bababuka labantu laba abacabangi, they are void of wisdom and knowledge. Lo mntwana akananhlakanipho, akana ucabanga ukuthi siyalwa because of an apple. This is not because of an apple. This is because of disobedience. This is not because of a fruit. This is because of disobedience. Some things look minor to you, but they are major in the realm of light. Ah, in the realm of light, purity comes first. Alina hakopata. In the realm of light, even Peter said, or Paul actually, we have submitted our consciousness before God, our conscience before God, and we were found clean. Asathi umpostoli Paul, ukhona yini la kini engike ngamthathela imali yakhe ngangambuyiseli? Ukhona yini engike ngalala nomfazi wakhe? Ukhona? Uyazibala izinto bese uthi we have presented our conscience, nembeza wethu simveze phambi kwama-immortals, simveze phambi kwabantu abahlola izinto. We were found pure before God to bring in the message of the gospel. Sibonakele sifanele. Kusho umuntu othole abantu esontweni, kusho umuntu othole abantu basindisiwe, but athi mina I have been found worthy. Nakhona taliata. There is a level in God where even the late comer will have a higher platform than the one who came first. Izulu libe selibuka lowo. So now, because there was death on earth, so dominion now funa ukuthi ivele through the pattern of death, because now death was established on earth. So now dominion now, because dominion came in light, but because of darkness death came, so now dominion has to be built, but through the patterns of death. Ngiyangizwa mos? So Jesus had to die to bring in dominion again, because death was given dominion above man. Death was likened to a spiritual sting that no one would run away from. So now when Jesus came and was crucified, lithi iBhayibheli, "Oh death, where is your sting?" Lize lithi will even judge death. Kuthiwe, "Who gave you power to take lives on earth?" That's how great your king is. Ngiyangizwa mos? Ngakho mawuzalwa kabusha, ubhajadiswa, you die, then you are born again. Dala umuntu omusha. Ngakho basizonda kangaka. Because lo vele manje uyadominate. Abakhona ukumenza next. Abakhona ukumthinda. Lo vele nini manje. So this is a protocol of surrender. Ngoba uJesu bese kehlile ke. Umuntu bengeke aphakame, uJesu angakaphakami. So waba ukuqala ekwehleni, waba ukuqala futhi ekuphakameni. Awubuyiselwe endaweni eduzane noNkulunkulu. Not just in any other realm, but in realms that are closer than God. So wabuyela position yakhe ukuze abuye nabantu. Enoch waphakama, kodwa akazange aphakama nabantu. Jesus makabuyela ezulwini wabuyela nomuntu, wayohlala nomuntu, wakha indawo yomuntu duzane noNkulunkulu. As a child of God, you must know that there are battles you will face alone while you are not alone. Ni glass of ante area. Lento labantu abaduzane nawe, you will feel the presence of God. Then you will ask yourself, esontweni ngiyamuzwa uNkulunkulu, kodwa iCV mangiyithatha ngiyimikise khuthala, abangikashi ngani? Kunento ayifakela uba aziyo ukuthi ingavula la. Ngakho bese lithi you can decree a thing, it will come to pass and it will be established. Lento ubaba uyethembe ukuthi wena uyisho uthe yami iCV ayingena emdustbinini, ngiyokashwa la. Wena moya othi angengikashwe, I bind you now, mina ngiyemsebenzini la. The season of silence of heaven does not mean abandonment. It means alignment with the higher will. Ubaba so ufuna okungaphezulu kwentando yakho, so ufuna okuyintando yakhe. Good Lord. Help us here. So masingafuna intando yakhe, wena uzoza ungathi uyacindezeleka, kanti awucindezeleki, kucindezeleka inyama. Moya wakho uba liberated. Unless the flesh is put in a spiritual prison, the spirit will never have dominion over the flesh. So once a man dies to flesh, he is alive in the spirit. Uphila kamoya mase ukhona ukuyehlulekisa inkanuko yenyama, mase ukhona ukuyithulisa inkulumo yenyama, sewukhona ukuhola inyama ngamoya. You become alive in the spirit. Help us, Holy Spirit. Lesiphambano ke sazela lokho, ukuthi inyama ukhona kuyifaka indawo, noma ihlushwa inyama, ukhulume njengoJobe uthi, "Though he slay me, I still trust in him." Sometimes divine silence is not rejection, but it's a recognition. Izulu sometimes lithi lithulile ngoba liyakurecognize. Makunomntwana omdala ekhaya, umzali uyahamba ashiye umuzi wonke esandleni sengane ngoba ayethemba, hayi ngoba afuna ukuthi kugangwe, but uyazi ukuthi makunosibani, they are safe. There are certain situations where God will not intervene because he trusts you ukuthi you will manifest and you will subdue whatsoever is coming against you. So lento obhekene nayo, heaven believes in you. You are a replica of heaven. You represent heaven. Wena uyisithombe saNkulunkulu emhlabeni. Whatever happens around you, you can create like God. Your lips were not meant for gossip. Your lips were meant to spread grace. Your lips were meant to recreate with God. Mrako Teila Hatambo Kandaya. Hasn't sisikhiphayo? Anginibuka emehlweni abanye benu, ngiyabona ukuthi hayi, kusazosetshenzwa, because mawungakuzwa lokhu, ungashayela izandla lokho, kungakusukumisi lokho, kanti ungubani wena? Because yiko lokho kumele kukusukumise lokho. Mawusukunyiswa ukuthi umthakathi uyawa, kodwa lokhu kungakusukumisi, sho ukuthi usazowiswa abathakathi abaningi. Mangabe isandla ushaya kakhulu masithi umthakathi uyawa, kodwa masikutshela manje ukuthi wena ungubani, unani, wakuphi, ungaphambi isandla, ungamemezi, ungakho umsindo, thokona ukuthi usengakayiqondi ukuthi ubani, kodwa ngiyokushumayela uzuyiqonde lento yesiphambano. Hallelujah. So sometimes heaven is not rejecting you, is recognizing you. So it means you have reached a stage in your life where no one can intervene because you must become the sacrifice that births the next realm. Any level ayilethwa uNkulunkulu. Ilethwa umuntu kaNkulunkulu. Othunyelwe uNkulunkulu. I wish I can. Any dimension ayilethwa uye. Ilethwa uwe. So maybe you are saying, "Promote me, Father." He says the promotion is in you. You will not see the promotion until your pain reaches the level of praise. So if you are still enjoying pain and still talking about pain and you have not reached the level of praising while you are feeling the pain, the promotion is not coming. So you go to prophets asking for the grace of promotion and they pray for you, but you're not promoted because this thing doesn't need the hand of a prophet. It needs you to say, "Now, pain ngiyabona, but right now I will praise God in the midst of the pain." So okunye xa kuthi kubanjwe yilabantu abaduze nawe, akukabanjwa yibo, kubanjwe uwe. Until you realize that even when you are in a war, you are supposed to worship. Even when you are in a crisis, you are supposed to lift the Christ. Even when you are blocked, you are supposed to bless the Lord. Even when things are not going your way, you must do the right things because you are a covenant child. You will wait in realms instead of breaking another realm. You will call upon the Father to take you to the next realm, whereas you are supposed to be the one who breaks the next realm. Uthini uprofeta? In you lies another realm. In you lies another version. of yourself. In you lies another level of manifestation. Be willing and ready to lose this one and then go to the next one. Wavuma ukuthi bambethele wase uba the glorified Christ. Lapho phayidana wahamba emhlabeni as the anointed Christ, kodwa makavuma ukubethelwa, wathi makaphakama, he was the glorified Christ. Wazothi ngithinta uMaria, kwathiwa cha, ungangithinta, let me go meet my Father so that I receive my new clothes. Eyahanoboyatha miliyana ngakhathali yakho, enye into izozalwa uwe ngokuvuma. Yenzintando yakho, Thixo, yenzintando. Okunye kudinga lawo magama lawo. Yenzintando yakho, Thixo, yenzintando, yenzintando. Oh God. IBhayibheli lithi uHana, bathi sebahambe bonke, bathi uHana akusanandawo, bathi uHana awusanagama, wathi uba uHana ngusenabani. Bahamba bonke, wangabi nendaba lokuthi umprofethi ula, bangabi nanendaba ukuthi usendaweni akamele ngawenza okuninga. Ithi wasiyabubula uHana, wasiyabubula uHana, wasiya until wazwabonwa, until you reach the realm where you forget your name, forget your education, forget how beautiful you are. There are realms you can't give birth to. There are dimensions you can't be led to. There are levels you'll never reach. Kuneminyango ongawungene kuyo until you die to self. I can't preach it all. Phela hangama. Lezi Phela ma, phela ma. Haya. Zibibibibibibbi. Hala hata. Zekabayana hasomantala babaya. Kudababayanda babayanda sai. Ziliyanta ale. Rakatata la babayata. Zibibibibibbi. Luzitando. Hey, Jesu sithi yakho, Thixo, yenzintando.